Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope ansam. Enn delegasion Kongre depi Lamerik kot nou, ek zot finn inpresione par stabilite politik dan nou pei. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn akeyir zot. Dan Moris, 4000 dimoun viktim enn aksidan kardiovaskiler par lane. Bann profesionel ki swegn bann dimoun AVC pe zwenn pou get ansam bann meyer pratik e kouma swegn bann pasian. BA Honours in Creole Studies inn fek gagn akreditasion Higher Education Commission, kour pe koumanse an Zilye sa lane la. Ek akote lamem, La Réunion, enn maladi ki afekte bann mous dimiel inn detekte laba. Enn delegasion depi Kongre Dezetazini an vizit kot nou, zot finn inpresione par stabilite politik ki ena dan nou pei, enn demokrasi remarkab, selon lanbasader amerikin dan Moris, Henry Jardine, ki ti portparol sa delegasion la. Lezetazini, li dir, tre interese a kolabor avek Moris dan plizier domenn. Sef delegasion, Jason Smith, finn zwenn Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek apre zwenn delegasion, finn zwenn bann lezot manm gouvernman sou direksion Premie Minis dan kad renouvelman lakor LAGOA, l'Africa Growth and Opportunity Act, ki inportan pou bann antreprener nou pei. Enn delegasion o nivo avek 18 manm Kongre amerikin an vizit ofisiel dan Moris. Group la dirize par Jason Smith, prezidan Komite Ways and Means Lasanm de Reprezantan Dezetazini. Zordi gramatin boner, ti ena vizit de kourtwazi o Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Anbasader amerikin dan Moris, Henry Jardine, portparol delegasion Kongre amerikin la, finn fer resortir stabilite politik ki regne a Moris e li dir zot inpresione par bann atou de la Repiblik. Relationship between the United States and Mauritius is a very positive one, very strong one. Relasion ant Lamerik ek Repiblik Moris bien pozitiv ek bien for. Bann manm delegasion Kongre trouv ki Moris bien demokratik ek stab. Moris, zot dir, partaz mem valer amerikin an term demokrasi. Lamerik dispoze pou kolabore o nivo komers. Zot demande dan ki sekter Moris swet kolabore, lagrikiltir, teknolozi, ledikasion ouswa lezot ankor, kot Lamerik kapav donn koudme. So a host of other areas, and again, we hope that we can look for opportunities for cooperation in those areas as well. Enn manm Komite Ways and Means Kongre amerikin, avek aksan sir fiskalite, ledrwa de dwann, bann reveni, komers, finn apre partisip dan enn workshop avek gouvernman Moris, dirize par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, tem prinsipal, renouvelman lakor AGOA. This was a very important visit with very senior Congress representatives. Se enn delegasion bien inportan avek bann manm inportan Kongre amerikin. Sete enn reynion bien pozitiv ek inportan pou la delegasion amerikin. Zot inn apresie soutien Premie Minis morisien ek zot pe konsider bann demann pou renouvel LAGOA pou Moris, bann bezwin Moris pou prezante dan Kongre amerikin. Clearly, they're going to take that message back to Congress, look at how they can go forward with AGOA, and look at the considerations that need to be made in the case of Mauritius in particular. Delegasion amerikin la finn kit pei zordi tanto pou kontigne laseri de reynion dan larezion, touzour dan kad renouvelman lakor AGOA. Moris pe kontigne fer lobbying pou prolonz l'African Growth and Opportunity Act, AGOA, apre Septam 2025, dat de so expirasion. Dan sa kontex la, Mauritius Export Association, MEXA, inn organiz enn reynion avek delegasion amerikin la. Moris figir parmi 32 pei afrikin ki benefisie bann oportinite ekonomik sou LAGOA, l'African Growth and Opportunity Act. Avek sa lezislasion la, pena okenn drwa dantre ni kota pou bann exportasion morisienn ver Lezetazini. Li konsern anviron 6700 prodwi de bann diferan sekter, don bizoutri, lagrikiltir, textil e labiyman. Artinits, li enn de bann antrepriz morisienn ki finn konn tir plennman avantaz de LAGOA. Depuis l'introduction de l'AGOA de 2000 à aujourd'hui, notre chiffre d'affaires a été multiplié presque par 20, donc a augmenté de 120 millions de roupies à aujourd'hui 2,4 milliards de roupies. AGOA a certainement contribué une grande partie à cette croissance. Donc c'est quand même, l'AGOA nous a permis d'avoir accès à un marché extrêmement grand qui a accompagné notre croissance. Donc j'ajouterais aussi que pendant toutes ces années, on a constamment investi dans la technologie pour nous permettre de rester compétitifs. Lagoa pou expire an septam 2025, dou bann demars ki pe fer pou enn prolongasion de sa bann akse preferansiel la. Sa rankont ant la Mauritius Export Association, MEXA, ek delegasion o nivo di Kongre amerikin, li ena enn gran inportans pou sekter exportasion nou pei. L'équipe de la MEXA a pu partager avec eux nos soucis, nos inquiétudes et puis nos suggestions par rapport au renouvellement de l'AGOA et aux différentes structures que doit contenir ce renouvellement. Nous pensons que la réunion était très productive. Il y a eu un échange très intéressant entre les congressmen et l'équipe de la MEXA et nous espérons que ça va aller dans la bonne direction. Enn vizit gide de lantrepriz pou mie konpran linpak pozitif AGOA lor krwasans ekonomik nou pei, enn akor inportan ki kontribie egalman pou akrwat komers ek investisman ant Lafrik e Lezetazini. Pandan de zour, bann profeser, nerolog, nerosirizien ek bann spesialis dan neroreadaptasion pou partaz zot lide lor prevansion, zestion ek readaptasion bann pasian ki viktim enn AVC. Par lane, nou bizin kone ki Moris ena 4000 dimoun ki viktim enn AVC dan Moris. Nou dir ou plis ki sa. Enn aksidan vaskiler serebral ou AVC, ki nou apel osi atak serebral, se enn pert soudenn de enn ou plizier fonksion de nou servo. Li provoke par enn are brital de sirkilasion sanginn dan servo, forman ainsi enn boul disan ki obstrir sirkilasion disan. Lobzektif de sa atelie la, se kree enn platform pou optimiz linteraksion ant personel lasante dan Moris dan lazestion de bann ka AVC. CANOSC, se pou promouvwar bann ledikasion, pou nou kapav ansegn bann medsin. Koumsa nou kapav travay ansam kom lekip. Nou bizin sanz lefe ke redwir sa bann efe negatif pou bann stroke. Alor, kouma nou fer sa? Se prevansion. Nou bizin idantifie sa mem avan. Alor, si ena tansion ou ena diabet, nou bizin regle sa. Nou bizin promouvwar lexersis, nou bizin promouvwar ledikasion dan bann lekol, dan bann liniversite. Koumsa, nou pa pou gagn bann stroke. Dan Moris, nou kont 10 ka AVC sak zour e sak lane, plis ki 4000 ka aksidan vaskiler serebro zot anrezistre dan pei. A tit prevantif, Minister Lasante ek Bienet dan Moris pe angaz li dan sansibilizasion de bann dimoun o fakter de risk de bann aksidan vaskiler serebral ek osi bann mezir imediat ki bizin pran. Li tre, tre malere de note ke sa bann pasian ki soufer stroke la, malerezman, nou ena enn popilasion vieisant, nou ena enn popilasion ki ena, nou ena tro boukou dimoun ki ena diabet, nou ena tro boukou dimoun ki ena tansion. Alor, tousala, li kontribie, se son de fakter ki kapav amenn ver enn atak, ver enn stroke. Alor, nou bizin kapav, enn, konsiantiz lepiblik, nou bizin kapav fer zot pran enn responsabilite osi pou zot prop bienet, pou zot lasante, an manzan sennman, fer lexersis. Me de lot kote osi, nou bizin kapav rehos le standar, nou reget enn tipe servis ki et ofer, prevansion de stroke e bann servis ki et ofer an term de reabilitasion de sa bann pasian la. Bann AVC, se deziem koz dese ek premie koz dinvalidite akiz kote bann adilt dan lemond. Anou koz nouvel letan. Gamane inn afebli an enn tanpet tropikal. Li posib ki sa sistem la li afebli davantaz ek li rant dan kanal Mozanbik. Posib osi ki gagn lapli ek loraz wikenn ziska lindi. O nivo letid siperyer, pou ena enn kour antierman konsakre a lang kreol par Liniversite Moris an zwiye prosin. Le BA Honours in Creole Studies inn fek gagn akreditasion Higher Education Commission. Bann zenn ki anvi postile pou kapav fer li biento. Liniversite Moris ofer a bann zenn posibilite konplet enn lisans an franse ek an kreol depi 2014. An 10 an, finn ena plis ki enn santenn diplome. Dezorme, pou nouvo lane akademik ki pe koumanse an zwiye, se enn program antierman dedie a kreol ki pou propoze. BA Honours in Creole Studies pou ouver a tou bann zenn ki finn opte pou bann lang an HSC. Higher Education Commission bizin akredit tou bann kour pou ki li vinn viab lor marse. Le BA Creole Studies fer parti enn de bann premie kour nou fakilte undergraduate ki'nn pas par sa letap la, e nou'nn aprann resaman ki nou'nn gagn akreditasion pou sa kour la. E dorenavan, donk, BA French and Creole Studies pe phase out, parski kreol pe pran enn otonomi an limem antan ki enn matier lingwistik. Program detid la finn elabore de fason a permet a aprenan la gagn plizier perspektiv o nivo profesionel. Enn parmi zot, se kominikasion. Nou vinn permet a nou lang maternel ki ena enn rekonesans ofisiel, parski ena enn lortograf ofisiel, donk permet li vinn pli vizib. Nou gete enn tipe kouma bann media e kouma bann kominikan pe kontribie a sa lefor la, ek nou pou analize, nou gete ki bann tandans ki ena. Nouvo kour la met notaman an avan nou lang maternel. Program la, dapre profeser Corporan, ki osi prezidan Creole Speaking Union, pou permet a bann etidian dekouver kreol dan tou so diversite, so literatir isi ek dan lot pei. Se probableman enn de bann kour pli konplike pou monte, parski a la diferans lezot kour, bann liv existe depi dezane, dezane, ena sertin kour ki existe depi de siek. Creole Studies, nou bizin koumans tou from scratch. Nou pe bizin rod bann dimoun ki tre kalifie dan bann diferan disiplinn, dan diferan sekter, e ki zot bizin konverti zot an letid kreol. Liniversite Moris pou lans bann inskripsion prosennman pou bann zenn ki anvi inskrir zot pou BA Honours in Creole Studies. Bann kour pou sa program 3 an la pe koumanse an Ziyet. Bangladesh finn selebre so 53e aniverser yer. Enn resepsion ti organize dan Suffren Hotel Marina o Caudan avek kom invite doner le prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti osi prezan. Le chargé d'affaires de la Haute Commission de la République populaire du Bangladesh dan Moris, Zakaria bin Hamad, finn dan so diskour souligne ki pei pe aport tou so soutien a la Repiblik de Moris dan so ket de souvrennte lor Chagos. Anou ekout li. La Haute Commission Bangladesh dan Moris finn ofer enn resepsion pou mark 53e aniverser lindepandans Bangladesh, avek Prezidan de la Repiblik, Prithvirajsing Roopun, kouma invite doner, an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Dan so diskour, chargé d'affaires a la Haute Commission Bangladesh dan Moris, Zakaria bin Amjad, finn met lanfaz lor konsolidasion bann relasion ki ena ant nou de pei. The government of the Honorable Prime Minister Sheikh Hasina. Gouvernman Premie Minis Bangladesh, Sheikh Hasina, li soutenir Repiblik Moris pou retablir so souverennte lor archipel Chagos ek pou kontigne ziska ki prosesis dekolonizasion konplete. Moris li enn partner ekonomik inportan pou Bangladesh dan Lafrik. Bangladesh rekonet potansiel ki Moris ena kouma enn platform ver kontinan afrikin ek sirtou bann fasilite ki zot ofer kouma enn sant finansie dexelans. The facilities of the Mauritius International Financial Centre. Chargé d'affaires a la Haute Commission Bangladesh dan Moris finn osi met lanfaz lor bann zefor ki nou de pei pe fer pou ki ena plis rezilians fas a sanzman klimatik. Sa resepsion la finn osi marke par bann esanz ant bann invite. O Komiser Rwayom de Leswatini, Son Excelence Mlondi Solomon Dlamini, finn prezant so let kreans o Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, azordi dan State House dan Redwi. Le O Komiser ki res Mozanbik finn exprim le swe kolabor avek Moris dan plizier proze dan diver domenn, notaman lagrikiltir ek lanplwa. O Komiser du Royaume d'Eswatini, Son Excellence Mlondi Solomon Dlamini, inn prezant so let de kreans a Prezidan de la Repiblik de Moris, Prithvirajsing Roopun. Sa de zom la inn gagn bann esanz lor kolaborasion ant Rwayom d'Eswatini ek Moris, notaman an se ki konsern lagrikiltir. We are agro-based. We started from there, so is Mauritius. Then we diversified to tourism and other. Moris. Answit, nou finn diversifie dan tourism ek dan bann lezot domenn. Leswatini, par exanp, li dote de bann resours natirel. Nou ena bann mindev kalifie. Nou espere ek priye ki nou kapav kree bann sinerzi ant nou de pei. Marye ek papa trwa zanfan, O Komiser reprezant Rwayom d'Eswatini dan 12 pei d'Afrik, ikonpri Moris. Li detenir enn metriz an Business Management Administration e li manb aktif di Harvard Business Review. Anou mark enn poz pib. stories begin right here. And we never write them alone. Sometimes we write them with someone who puts our story first. Other times, with someone who puts their own story first. There'll be pages we love to read again and again, and some we'll barely remember. Sometimes we feel like the hero of our story, and other times, not. There are stories of dreamers, stories of creators, stories of strivers, stories of believers, and we're inspired by them all. That's why we invite you to write your story with us. Your story matters. Le gouvernman morisien pe organiz enn teledon le 29, 30 ek 31 mars prosin pou vinn an ed a Lapalestinn. Bann fon kolekte a bann azans imaniter de Nasion Zini pou konbat lafaminn dan Gaza. Le Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo e le vis Premie Minis Anwar Husnoo ti fas a lapres azordi pou koz sa levennman la. Bann bwat pou disponib apartir 9 er sa vandredi 29 mars dan tou bann minisipalite ek konsey distrik pei. Sa inisiativ la, dapre Deputy Prime Minister, fer apel a zenerozite sak Morisien. Sa teledon la, se enn desizion du Premier ministre et du gouvernement de la République de Maurice. Mo pe lans enn lapel a tou bann Morisien. Pou le gouvernman, se enn demars imaniter. Sa teledon la, li pe organize sou lezid Minister Kolektivite Lokal. Nou pou ouver de kont an bank, enn kont dan SBM e enn deziem kont dan Mauritius Commercial Bank. Sa kont an bank la pou res ouver pandan enn semenn, ziska vandredi lasemenn prosenn, savedir le 5 avril. An ka move tan, sa wikenn la, teledon li pou fer du 1er au 3 avril, de 9 heures à 17 heures. Anou al direksion Lareunion, azordi, mardi, prezans lok amerikenn, bakteri ki koz maladi dan mous dimiel, finn konfirme dan kat rich dan Lareunion. Laprefektir inn met an plas bann mezir pou evit ki diseminasion sa maladi la. Sa maladi la, li tous bann labey, li tous so larv sirtou, e li pa tous ek afekte let imin. Nouvel letan aster, previzion pou bann prosin 24 er, pou ena niaz, niaz aswar ek bann avers prinsipalman dan les, lesid ek lor plato santral. Letan pou niaze demin matin avek bann avers parfwa lor bann terin elve. Divan pou soufle 25 kilomet par er, lamer pou for avek bann vag 2 met 50, bann sorti dekonseye. Siklonn tropikal Gamane finn afebli ek li vinn enn for tanpet tropikal. A 4 er, li ti retrouv li 13,4 degre sid ek 49,2 degre, ek li anviron 1145 kilomet lwin ar nor-wes Moris. Mare ot demin 2 er ek 14 er 38, mare bas 20 er 3 ek demin 8 er 33. Soley finn kouse 18 er 14 ek soley pou pwint so lene 6 er 15 demin matin. Mersi ou finn swiv nou. Bon apeti si ou pe pas atab.